Komið sæl og voru velkomin í Suðurnesja magasín í upphafi Þorra. Á stórum Þorrablótum þá kannski 20-30% af fólkinu sem að fá sér súrmat og hérna, mér finnst það samt mjög gott sko, að við séum að halda þessari hefð inni að ná að halda þessu 20-30% sem smakka þetta. Þetta er bara það mikilvægast að í lýðheilsunni það að geta farið og hugsað heilsuna að það bara fullt af fólki sem hefur ekki tök að gera þetta heima á sér. Þessna verðum við að reyna að koma til móts við fólkið og hjálpa þeim og halda áfram að efla hvort annað. Níunda janúar 1799 fyrir 222 árum næstu því upp á dag þá skall á suðvesturhorni Íslands eitthvað versta veður sem vitaði til að hafi bara skollið á landinu yfir höfuð. Til svakalega sögur alveg frá vestur frá Snæfellsnesi og suður með öllu horninu og eitthvað austur með Suðurlandi af gríðarlegum skemmdum og svakalegu veðri, miklar skemmdir á húsum og mikið magna bátum og skipum, tugir ef ekki hundruði sem að eyðilögðust eða hurfu. Eitt stærsti staki atburðurinn í þessu veðri var svo básendaflóðið. Hérna á það sem voru básendar, rétt suður á Stafnesi á vestanverðu Miðnesinu, Reykjanesskaganum. Hérna var verslunarstaður, kaupstaður, partur dönsku einokonarversluninni hafði staðið hérna í tvær aldir sem þurrkaðist út í flóðinu.